Zoom, zoom, lari, lari. Iya, iya. Waduh, sendak lebat gua. Ini bembeq ni, ni syuting ni, Bang Gorong ni sikit. Ini domba ni, ni, ya. Hei, hei. Bayar no. Hei. Bayar no. Syuting tuh. Depan dulu. Kopi Daman, syuting no. Enggak, wah, wah. Dulu lah. Protes atau syuting gitu. Oh, kaki lombok. Ada arahnya nih. Oh, ya, dua episode, memang nih, memang nih. Dua, tiga. Nih, ke rumah apa? Cara ini. Pak Kiai nih. Pak Kiai ya? Kadus yang terhormat dengan Bapak Pengulu jamaah saq araq leq lingkungan Dusun Kebon Beleq. Nah, mangkin niki pesilaqan atau acara gawen Lok Eri atau Lok Udin, Udin. Kebon Beleq, bulan Mei. Bulan Mei, tanggal 22. Nah, bantah sampun niki tiang sampean tipaq Bapak Kadus. Oh, lah, lah, lupaq nih, jari nah, araq, araq, jari kan ada araq tekediri. Nah, niki gawe niki jamaah, ie begawe nyunatan. Nah, lebih kurang niki. Nah, aoq, balok. Oh, ini sunat ya, kan, ya? Ini sunat nih. Balok, jangan lupa kuris balik niki. Hai, hai tuh sayang. Allah. Dia namanya Khas Sasak Mekarsari. Hendri Getok. Wah. Sampai ada no. Jadi nyekep penoq ini anu ke. Udah, datang. Ini dulu aku nih, pegang peranan dulu nih. Ini pegang peranan dulu nih, rame banget. Hah? Oke. Stop, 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 stop. Nah, ni tak kena ni. Nah, sekarang dia bergaya kan, dia kena siaran, Mak. No, no. Ini kau belah. Bayar tak? Beli meh. Rojon. Kita beli dia tak. Ye, pem gawene ni. Dopang, dopang. Dopang, be dopang. Gaya jero napa gaya? Gaya napa gaya? Duh. Dia tuh jadi nenek rambut tuh. Kamu rambut. Kata wartungan. Mana sebeaq? Iya, wah tanah. Eh, tinjak dengan boye lawan, ayo, lalu banget tuh nih. Mana ndeq man mandi kaye wah begawean. Tahu, Mak, Pak, Wah, tanah penyampah no. Wah, bela mira. Iya, bea. Bea nyampah nih. Ndeq terus dia Pak Nuan dulu. Ada sini. Halo. Parah mandi nih. Eh, wah, tesuruh nih si, nih tesuruh lagu. Ayo. Kamu dalam ni angkat edit tu kan. Nih. Mah. War. Eh, sedane tuh. War. Eh. Oh, bangka. Raisa. Raisa nih. Apa jadi dulu? Ya Allah.